King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging ko po sanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape, anpon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan, at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko punge ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa. King lagyuning igpampo ning anakapo ning Espiritu Santo. Amen. Nobena kang San Agustin, doktor at pudador, patulunan ding bayin tao. Pamanisi, Ginoo kong Jesucristo, Diyos ang taong tutu, ibpang linalang mga timbos ka ko, huling ikang Diyos ko,
Mabilog ko pusong malsinta keko, at uli ning palsintan dakang lakwas, king sablang nano. Pagbitkilan kong masakit, ing pamikasala ko keko, o walang hanggang kayapan. Nino inge manatiling mamuri keko, mangga papatula, king pamigagana ka, pamangamano at pamanyapat. Ako po Diyos ko, nung sopan mo ko, king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king ena kumiyuman mi kasala, layon kong isakwil, ing sablang makayuli, king ganap akapiyad dyan, inge ganaganang sala ko, manalig kong masakit, ginuko, king alang hanggang pakalulo mo, king uli na mo naman, ning maulaga ng bunga, ning malapamaylas at pamangamate mo, king krus, at ning pusutang magbitkil. Pagkala mo pong ilugod ka ko, ing kapatawaran mo, manggana itang grasyang ikabye ko, at pamanatili kong sumuyo ke ko, hangga king oras ning kamatayan ko, yanasa. Luyon-luyon ko at may na, manumbalik ko ke ka, ginukong Diyos, huling may apakang na kong luluyon, makalawe ke ka. Ikit ko na't asubukan, king pasubali ke ka, ala nang aliwa keting yato, amalyaring paindaton, ning kaladwa ko. Hani ko po keni, o Diyos, a sariling uli ning pangakabos, ibus ni muka ko, detang pagdiwatan kong pasbol ning balemi. Patawaran mo ko, paldanan mo ko, king sablang sala ko, ipanabang mo ka ko, ing karatunan, ning konsyensya, ape nga ko mangibye, king palpikasalang magbitkil at mga rinayan. Keno ko kaklis, nuneke ka Diyos ko, ibat king kalalaman, ning dewakan ko. Ing pamagnasa ko, king sinta mo Diyos ko, kablas ning pamagnasa, ning pusong sugatan, apupulaying kapaldanan, king keyang kao, o katutuan, o sintingan na may binyag, kapalsintan, katatawlya na kasi ning pamangilala ko keko, o biguno ngaldo, retang panahon, ay ako ginamit, king kapalsintan keko. Ing kalapastanganan ko, ing ugali kong siwal, ing balakyot kong asal, mi babo ang timong alon, ning dayat malat, kanining buntok ko. Nino kayang munyeka ko, Diyos ko, king alanganggang sinta, barakang palsintan, nino kayang magkalam ka ko, king pamatbitkil, ayalang wakas, bako nga sisyan, ing panahon kong sintingan. Antiman palsintan da nakarin ngeni, Diyos ko, at akikilala, at king sablang kanako babye mo, akikilala ko, at pikakasaman, ing kanakong sarili. Ampat mo nga ko mong bukod, ing sangkan at panibatan, ning kakong kasiran. Apalsintan da ka sa Diyos ko, at era na ka ibating man. Kapilan man sa, na kumanintun, king bagay kako, makarikil kanita, ika ng sariling pagdiwatan ng puso ko. Na kusamye, king uli ko mo, meging sangkan ng pamangawani, at pamipasukan lubke ka. Ikasang palsintan, o Diyos sa tunebye ko, at pangakabos kong ganap, manggaman king kapilan, yanasa. Pamanatili king mayap, o misadsad king ligaya, ibang San Agustin, ame biyasang milayi, ibat king simula, king dalaning banal, at takot king Diyos, at pegaralan mo, ibat na kanita, ing kabyasnan, ing tuntunayasal, ing katuliran, apawang kalam, ami putong, anting maningning a korona, kayang buntok mo. Ipakiabot mo sa kaya kami, ing kataliniwan na makapantas ang gakaring pelangaban. Mabiyasa kayong manaluki, king matas mo ngalimbawa, at akamtan ming anti-ika, ing ablas karing pesi tagumpe, king saup ng Yeso Kristong ginuta mo,
manggaman king ngalanangga yanasa. Ibpami at suka banwa mi sambanya ilagyo mo, datag kaya kami kayarian mo. Mi pamintuan ng lub mo, kaya tisulipan ti banwa. Inggahanan mi, kingaldo-aldo, ibiya mo kaya kami, kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. E mo kaya paisawal kintukso, no na ikabos mo kami king marok. Amen. Bapo Mariamit mo kaging grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras, ting kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaging grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras, ting kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaging grasya, yung ginong Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, at nuan niya pa naman yung bunga ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, si panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras, ting kamatayan mi. Amen. Ligay king igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, ba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alananggo. Ligay king igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, ba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alananggo. Ligay king igpa, ligay king anak, ligay king Espiritu Santo. Antimoy sa jara ligaya, ba't king kamumulan, ngeni at kapilan man manggaman king alananggo. Panalangin na pamupos Aldo-Aldo. Lusok maligayang San Agustin, Doktor ng Dibinong Grasya, talayingat ning kasalpantayanan, Patriarkang Kapalad-Palaran, ninge mo na nung pamilya Agustiniana, kesa pa yung burisan, ikeng makapukpa, kening karinan ning kasakitan. Mamilatan ka sa kekeng mamawos at kaklis king kekang pamanluwalo. Ipagana mo sang miyuman karingalang lugod king Diyos, ing sintingan ning kabanalan mo. Paramdam mo sang pasibayo, king yatong melin lang, ingkat ning siwala mong bakaparakal, kaniting minuna, karing misakdal, king kaganapan na monghes, ampon birhenes. Pesi sa likot at migkanlong, anting matakuti na pati-pati, karing monasteryo ning meto sikluban, emo sa papatdan mata, ing pamakitabnumi, busal ning dakalapanganib, tuparan milasang manyaman na loob, ding sabla ng utos ning Diyos, at utos na naman ning Santa Iglesia. Iyukyat mo kaya katatawlyan, ketang pag-aryan, ding mabilang pili, at matutula, kingalang kayangganan, yanasa. Bapo Agustin, Ipanalangin mo kami. Bapo Agustin, pinanarining kataymikan, amamiyaga king Diyos at karing tao. Ipanalangin mo kami. Bapo Agustin, maslagat maningning ayaldo, king kalibot nanding doktor ng Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ipanalangin mo kami. King lagyo ning igpampo ning anak po ning Espiritu Santo. Amen.
Yabe talapuhin kikatang panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki kambe ding karelang familia. Susing and Meli Soriano, Chani and Juanita Manyala, Jacqueline Bautista, Jennifer Obedesi, Santiago, JC and Tony Kayanan, Cora and Peter Ocampo, Roque Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Alvina and Rudy Almario, Jeffrey David, Rico David, Victor Between, Hazel Reyes, Cha Nulud, Claire Songko, Lourdes Roque, Landon Joseph Between, Celedonia Ejnar, Vicel Borlongan, Junicio and Rodolfo Cuenco, Raul and Lucy Castro, Pedro and Josefina Serrano, Vitug and Gosum family, Rod and Rosario de la Cruz, Daniel and Erica de la Cruz, Angelito, Regino, Concepcion, Danilo and Armando Salonga, Juanito, Jaime, Chonchon, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody Mendoza, Melay and Bong Danan, Eric and Berta Dodge, Tess David, Ferning and Ray David, Manuel Epifania, Michael Liza, Marvin and Cheryl Lianco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Kennard King, Victor and Bensi David, Santiago family, Milagros and Marilu Pangan, Marie and Merck Paharin, Teresita Vitog, Diosdado Vitog, Josefina Ricafort, Bernardo Ocampo, Alden and Claire Columna, Rosario Gasa, Corazon Marukot, Alex Sunglao, Adriano and Cristina David, Modesta and Lisa David, Cristobal and Joan Castro, Wilson and Cham Kaling, Jillian David, Sherwin and Donna David, Pablo and Reynalda Giao, Vicky Evangelista, Pedro and Chosy Serrano, Jonathan and Edna Montoya, Sunil and Christy Chigatia, Dondon and Yeyet Serrano, Jet and Richelle Serrano, Peter and Eileen Serrano, Anel and Tess Morales, Alden and Claire Columna, Tito and Amelia Angeles, Elisa David, Clayton Gabriel Batak, Canlas family, Reyes family, Carlo Kayanan, John Garcia, Belen Mendoza, George and Marlene Inco, Adolfo Garcia, Dan and Mila Tolentino, Tina Yuson, Edel and Vanessa Aguilar, Elmer Ocampo, Edgar and Myla Cortez, Cristina David, Ace Erica and Sion Evangelista, Silvestre and Rosario Cortez, Crispin and Rose Cortez, Arsenia Evangelista, Henedina Cortez, Mr. and Mrs. Angel de la Torre, Tricia May Cortez, Jenny Cortez, Mr. and Mrs. Florentino Cortez, Gregorio Cortez, James Bustos, Fernan and Maria Cristina Clemente, Lorenzo Calma, Sunglao and Bondok family, KR and Chris Eugenio, Fidel and Irma Angeles, Adele Calma, Rafael and Chesel Ocampo, Sonny and Rima Mercene, Ives and Christine Claire Pangan, Irene Calma, Michelle Emily Calma, Nino and Elaine Calma, Miguel and Lai Calma. Para king makapasubalong kayadwan andi, Ashley Chia, Princess Serrano, Lay Ocampo, AC Soriano, Nel Arlene and Ferdy Nuki, Orlando Culala, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Arnold and Archie Kayanan, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Joseph Alan Between, Janus Richard Cancio, Josephine Enrile,
Pilar Ocampo, Ligaya Deirit, Boy and Eming Daag, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Marisa Balaguer, Ando and Chosy Giao, Eli and Daria Hinco, Fatima Judith Ocampo, Marwin Sharon, June Carlos Seco, Ernesto Dabu, Pasensia Dabu, Edgar Gasa, Marilu Abuda, Benedict and Arlene Tua, Adele and Alia Briel Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducur, Anaya Claire Ducur, Alfredo Fresnosa, Feliz Gosum, Jennifer Kalilong, Francisco and Juliet Yuson, Manlulu family, Rodriguez family, Aguilar family, municipal employees of Guagua, RHU1, RHU2, MDRRMO Guagua. Para King Malagwang Kapaldanandi, Helen Romero, Domingo Sharon, Marlene Gadi, Wenceslao Canero, Sinaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Glenn Delamines, Aruguan Lao, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Eric Manyala, Marcel Cuenco, Orit Austin, Leonelo Wenceslay, Jordana Mesetti, Heidi Robinson, Keith Villa, Irvin Chan Musni, Joseph Gosum, Apong Ustaguan Lao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Estrelita Soriano, Jerry Inco, Alvin and Auring Alfonso, Jomar Limlingan, Ben and Victor Lagman, Juanito Manyalak, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Loretta Selenga, Chasey Drenz Tayag, Neneng Between, Luz Colala, Misha David, Lucina Taruk, Epifania Langco, Annie King, Melchor and John David, Marivic Manigas, Felix Dizon, Gloria Dizon, Romer Di Malanta Jr., Adrian Duque, Nino Parico, Romeo Diomel Santiago, Ricky Lusung, Jose Sia, Pedro Ocampo, Silvia De Leon, Rita Ocampo, Melda Palacio. Para King Caladwadari, Maria, Guillermo, Rufina, Serafia, Charlie, Carlos, Leonida, Pidi, Chodolo, Pedro, Daniel, Melania, Martiniano, Iluminad, Martin, Dominica, Edeltrudes, Alejandro, Maxima, Demetrio, Nena, Florencia, Lazaro Sr., Regina, Ferdi, Nelson, Alejandro, Benita, Regina, Purita, Daniel, Pablo, Emilio and Josefa, Benilo and Antia, Moises and Juana, Ignacio, Lino and Lucia, Josefina, Mark, Kelsey, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria Jose, Jose Sr., Isabel, Simeon, Laureana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela,
Edwin, Romeo, Abelardo, Benita, Jenny, Pacifico, Alice, Rafi, Victor, Caridad, Segunda, Elena, Agrifina, Macario, Lucia, Pablo, Faustino, Ernesto, Antonio, Bonifacio, Andrea, Rochi, Rodrigo, Pulimena, Mario, Renz, Beth, Lourdes, Veronica, Jing, Shana, Sima, Eltrodis, Gloria, Andari, Martin, Dominga, Ines, Inocencio, Glenn, Maria, Corazon, Concha, Elizabeth, Alejandra, Canasa, Alejandra Calma, Virginia, Teresita, Nati, Eliza, Amelia, Milagros, Herminia, Fortunata, Feli, Felicidad, Juan, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Ronel, Elena, Reynaldo, Miguel, Pasencia, Corazon, Cora, Jerry, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jessie, Among Popong, Jan King, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Maylene, Amado Sr., Marina, Wilfredo, Amado Jr., Paulo, Dan, Nikki, Santiago, Alfredo Sr., Antonio Jr., Maria, Marcelina, Chantel, Ida, Michael Jose, Alejandra, Maria, Maria Norma, Mateo Jr., Cosme, Rosita, Juliana, Frida, Salvador, Faustina, Juliana, Monsignor Damaso, Inco, Maria, Miguel, Corazon, Pablo, Hermenegilda, Apolonia, Nicolas, Victorina, Herminia, Felipe, Tunig, Aria, Aro, Edon, Remedios, Jose, Telma, Apolinario, Dominga, Veronica, Domingo, Rufina, Elizabeth, Jenny, Purita, Salvador, Josephine, Teresita, Pedro, Mercedes, Rolando, Tito, Adela, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Demetria, at ding maldang kaladwaking purgatorio, lalong-lal na retang alang maka na nakakarela.
King lagyo na ning iba, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning Ginoo manatili kaya kayungan. At kay kaan tumuri. Kaluguran kong kapatad, batang maging karapat dapat midaon kaniting banal na misa. Gana ka nasaguli rin kaya katamong kasalanan, manyad pakaluluking Diyos. Yagkasta pumiyag na nagnaning kapanisyan, magkumpisal ko. King Diyos sa mayupayan tuto, at kay kayo kapatad, uling mi kasala kumbina, King isip, aman, wat dapat, at miyayaliwang kakulangan. Ulinita, ipanigapo ko kan Santa Maria ang Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang po santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko, King Diyos sa ginutamo. Ing Diyos sa mayupayang tuto pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katasana, King Die, alanganga. Amen. Ginoo pakalulo, Ginoo pakalulo, Kristo pakalulo, Kristo pakalulo, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Manalangin tamo. Hoy baming mayupaya, ban ipagluwalo ing kasalpantayanan Katolika, at ban gawan bayo ing sablang bagi kang Kristo, kitmon me isan piyo kapulo king kabiasnan ning banwa at king tenakan ding apostol. Tayranda kay sana papunta king kayablasan ning alangang gambi ring kayang alimbawa at turo. Iti aduan mi king lagyo ng Jesus aginomi. Amen. Pamamasang ibat, King Libruning Propeta, Ezekiel. Dimdam ko, King sarili ko, King atyo ko, King mayupaya, ng arapan ning Ginoo, at tinayid na ko, ning Espiritu na, at dela, King libutad na ning tapatagan, amit mo, karing butol daring tao. Linibot na ko, King kapatagan, at ikit ko, King dakala ring butol tao, at malangilang malangi. Nga nakanako, anak ning tao, malyari la pa kayang me reting butol? Pekibat ko, Ginong Diyos, ika mo imbukod makibalo kanyan. Nga nakanako, magsalita ka kareting butol, sabyan mo kareting malanging butol, King makiramdam la, King amano naning Ginoo. Sabyan mo karela, King ako, ing Ginong Diyos, sasabyang ko karela. Pagkaluban da kayong pangisnawa, at miye kayong pasibayo. Dinanda kayong amad, ampon laman, at balutanan da kayong balat. Dinanda kayong pangisnawa, at biyayan da kayong pasibayo. Kanitayo akilala, King ako, ing Ginoo. Inya pisyag ko, itang inutos na kanako. Kabang magsalita ko, may karamdam kong kaluskos, at migmula lang milapat-lapat ding butol. Kabang magmasid ko, ikit ko lang mirinan amad at laman dim butol, at mi balutanan la, King balat. Dapot, ela mangis nawa. Ngana ning Diyos kanako, anak ning tao, magsalita ka, King angin. Sabyan mo, King angin,
king ingginong Diyos utusaneng datang, ibat karing miyayaliwang direksyon, ban pangisnawanan nala, reting mete katawan, at ban biyaya nala. Inya pisyag ko, itang inutos na kanako, linob karing katawan da, ing pangisnawa, at may bielang pasibayo, at tinalakadla, metong lang binang maragul akatipunan sundalos. Nga nakanako ning Ginoo, anak ning tao, may ngari laring memalen na ning Israel, kareting botol, sasabian daking malangila, alalang bitasang kapanayan at paintungulan, inya magsalita ka, karing memalen kung Israelita, at sabyan mo king ako, ing Ginong Diyos, ibuklat ko la ring karelang kutkutan, iluwal ko la at iyuli king bansang Israel. Potang abuklat ko na la ring kutkutan, nung nula mi kutkut ding kanakong memalen, at alwal ko na la, akilala ra kanita king ako, ing Ginoo. Ibye ko ing pangisnawa ko karela, at pasublyan ko lang mi, at pabustan ko lang manuknangan, king sarili rang bansa. Kanitara akilala, king ako ing Ginoo, pengako kung daptan iti, at tune daptan ko, ako ing Ginoo, ing magsalita. Ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Dalit apakibat, impong pakibat tamo, pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alananga. Ulitan tayo po. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanganga. Bustan yung dingkeyang linigtas, ing Ginoo yang karelang purian, detang keyak hinabos, karing karelang kasalang, at ibat karing miyayaliwang labuad, tinipunongan manibat, kingaslagan at albugan, paralaya at mauli, pakibat. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanganga. Ating mengalili kin disyerto, at nakit karelang pitoknangan, danup at kaong ing karelang delanan, pati kapanayan da megisan, pakibat ko. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanganga. Kanito minaus laking Ginoo, uli ning kasakitan, akarelang daralanan, at linigtas nala king gipit dang kabilyan. Tinayid nala king matuli dadalan, balang miras king syudad, amalyari rang pitoknangan, pakibat. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanganga. Uli ning alang kupas sa lugod na, ing Ginoo sukat deng pasalamatan, alang-alang karing malang kayang depatan para karelangan. Hanggang Bisaya in taong Mao kayayang painuman, ating taong danupan karing mangayap abage kayayang pakabsyan, pakibat. Pasalamatan niya ing Ginoo, ing lugod na alanganga. Ing Ginoo, manatili kay kayungan, At kekaan timurin. pamamasa king mayap abalita, agpang kang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Miti punlangan ding pariseyo, anyang abalitanda, nung makanano lalang apatahimikan Jesus ding saduseyo. Ating metong karela at tutong biyasa tungkol
tungkol king batas. Mengutang yakang Jesus, baneng pakirakpan. Kitang na, Maestro, isano po ing peka maragul diling kautusan ning batas. Pekibat ng Jesus, luguran me ing ginong kekang Diyos, king mabilog mong puso, king mabilog mong kaladwa, at king mabilog mong kaisipan. Yan ing peka maragul diling kautusan. Ing kadwa, kawangis niya naman niti, luguran me ing kaparamong tao, anti mo ing sarili mo. Kareti nga duwang kautusan, karinya manalumpakan, ing mabilog a batas, anti mo rin ing turu daring propeta. Kapatading may pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian kay Kao Kristo. May pagat panapon po kaya kayungan. Kumusta ko po? Mayap mo naman po. At kumusta la rin deng mas dakalatutuki king kakatamong live streaming ngening kaurasan. Palagay ko po talagang biyasa kitang mengutang kinggino. Kitang na nano ing peka maragul deling batas ning kautusan. So ingkutang nano what? Palagay ako halaya pong diling laman ingkutang makanyan. May niya pong pakibatan, nano, nino, kapilan. Alala pong laman na kutang, detang makanyan na kutang. Maniwala ko ing dapat kitang na king Ginoo makanini. Makanano keng luguran ing Dios, ning kapara kong tao, anti mo ing sarili ko. Ing dapat nang kitang makanano. How do I love my God, my brothers and sisters as myself? Ita po yung kutang. Ita yung mas importanteng kutang. Huling maniwala ko ing kasalpantayanan, pati ing relihiyon, maski na mang relihiyon, okay? Mo ko kutang makanano lang sasamba, makanano, may niya pong pakibatan ita, akit may kelibro ita, makanano. Yung kutang parati, makanano. Huling maniwala ko, ing nanuman relihiyon, nanuman kasalpantayanan, dapat panamdaman me keng puso mo. Dapat konkreto ya, daralan keng puso mo. At aranasan mo ito, nung balo mong makanano, nano. Makanano, meng luguran ing Diyos, at din ka para mong tao, aning kaya kang sarili. Makanano. Keng konkreto, mabie paralan, araranasan kembie, panamdaman tayo ing makanano. Okay, mamaya ko pong konkretong halimbawa. Waling maniwala ko yung kasalpantayanan, salitaya mo, nang may araranasan konkreto keng biyem. Panupayayo po, dahil halimbawa ko, messages la keng Facebook. Atin mo rin masanting apopulot keng Facebook. Tinggap kayo po ini, ba't yakan doktora? Ganan nitang message. Tayo pa araranasan talaga ing epekto na ning COVID-19 nga na. Palipas kang mapilan bulan or nung misad-sadyang Pasko ini or hanggang next year, kanita tayo talagang panamdaman.
Ngeni kalyaning ning presidential spokesperson, 43% la paring alang obra. Eta po 100%. 43%. Hanggang metong yang porsyento ingalang obra kaya katamo. Tao lang tutureta, panamdaman na retang pamilya nga reta, makanano kawalan obra itatangda. At ngeni po, metong 43%, burin sabihan halos kumulang kapit na karing Pilipino kasalukuyan ala ng obra. Halos kapit na. Kikayli-kayli niya pang Mr. Brocky ito. Ala pang 100%, maswelo tapang ana. Maswelo, kapit na, ala ng obra. At imagine nyo, makanano lareta, keng daratang Pasko, makanano lang mangan, detang kapit ng porsyentong alang obra, makanano lang mabibiye. Makanano lang milalabas king Aldoldo, ngining alanong diretsang panakitan. Makanano. So ini po yung konkreto ng suggestion nitang message kanako nga na. Yan yung makanyan masakit na yung bili karing dakal karing Filipino nga na. Yung metong yung pwedeng gawan, mag-adapt kong metong a familia. Nung akakit yung siping yung bale, alayang obra o magkasakit la. Magkusang lub kang pakipamalengke mo, lapot ang mamalengke ka. Dinan mo keng pamangan, yung potang atin kong pamangan. Dinan mong maskinano mo, reng anak na. Sopan mo la, balang milalabas king Aldo. Tahimik, mo na bo-broadcast, mo na panyabyan. Tahimik mong i-adapt, bala mo ampunan, deng siping mong baleng alang obra. Ita, in konkreto mong gawan. O kaya ning mamalengki ka nga na, nakatatawad. May kading magtinda, gewaning gana-gana, maski nanong bayang itinda, anak yung malating magtinda, metong yung matuang babae magtinda, nakatatawad. Wanan mo na itang titinda na hanggang alang tawad. Kaya ba't manyaling retang stage side akay, retang stage side restaurant, alilili. Supportan nyo lang retang local. Detang gagawa mo kimbale, and then titindada lang online. Deta ring saliwan nyo. Eko pa pupunta ka retang sikat na fast food. Ay, then makwalta na lang, milabas lang hanggang alang lulub ka rela. So, panyula, retang mag-online selling. Detang ila mismo gagawan dala, and then tindadala. Iniing simpleng paralan, makanano tamong makasaw karing alang obra ngening daratang apanahon. Makanano meng luguran ng Diyos, luguran mo ring kapara mo. Makanano mong luguran din kapara mo, manintun kang konkretong paralan, bamong asopan ngening pandemya. Kaya po. Kaya ba't ating pangkatlo, luguran mo yung sarili mo. Baka naman yung luguran ng sarili mo. Pasibay po. Keng Facebook. Ating kong pag-forward message po minsan, pati keng ubisbo, pinorward keng ana. Yan yung pandemic nga na. Yan ako mamag-text. Makatakot ka ring aliwa. Yan ako mamag-text nano-nano. Baluta na nga yan Baluta mo na ang malilyari. Baluta mo ninong ating COVID. So yun nakabag-text, king guwago 50% na rin ating COVID. Ay, mimingat kayo. Ako mag-text pa kanyan. Lalo na
Minsan po, ting kung kakaluguran, parating makanyan niti-text na ka na ako. Makatakot. Istumbasan mo lang, mangalgal ka, makakarugan ka. Minsan si Biyanan kaya, pwede mo na mo. Balo ko no rin, mo na ti-text ka na ako, makagulo na lang isip nga ako. Sorry po mo nga na. Naku, mangutang makanano yung COVID, balutan nga nito. Balutan. So, anting lugod kayong sarili yun, naku, mag-forward messages na, hey, yung shipping tambale, kayo, o ining litrato na, pakit kayo, may COVID yun, ali po. Naku, mag-text itang, ma-discourage tamo, masira talog, may lakotaga na, ali po. Noong negawan yung yak po, hanggat malyari, pota mga silyas ko, karing kunya dadala yung cellphone ko. Panta ka ba mag-uo ko, tutukoy ka rin detang ti-text ka na ako. Ba't lakwan kaya ka rin yung cellphone ko? Hanggat malyari. Ba't nga na imbes na makanya, ning gawan nyo, luklukong tahimik yung kwarto yun, makirandam kong may ng music, kanita ma-relax kayo. Kaya kung itang aburido kayong COVID, may gagana ka kayong COVID, mag-relax kayo, painawa kayo. Kwentuan nyo rin anak yun, di ninyo aktibidades nagawan ding anak yun, ngayon nga lang gagawan. May pagkwento ko kimbali, puwera kwentong COVID. Mamaya kong joking metong at metong, mamaya kong masanting nga kwento ka rin anak yun. Turoy lang makirandam may ng musika. Tama ka dyan po. Mga di kayong agnan-agnan istong alas 6 ni nga makampong alas 6 ni Bengi. Pangadiyula, andat luluwala, yung metong at metong. Wawasan nyo gamat kabalik da. Tama ka dyan. Dini po simple lang paralan. Pero maniwala ko, paralan da, makanano tayang aluguran ng sarili tamo. Ban kanita, aluguran tala ring aliwa, at aluguran tala king lugod ning Diyos. At ban kanita aluguran tayong Diyos, kapamilatanan ng pamaglugod ta ka rin kaparatang tao, nung makanano tayang kaluguran ing sarili tamo. Manintun ko pong parating konkreto, simple, makataong paralan ning pamaglugod. Nung balong ibili ken konkreto nga limbawa karanasan kimbie ing lugod yu king Dios, lugod ka rin kaparang tao, lugod keng sarili. Then ing relihiyon nyo po, asbukyamo. Ating kukutang na nano. Makanya ning kutang. Ing kutang na ng relihiyon parati, ning kasalpantayanan. Makanano. How do we experience love? Doon yun na halimbawa, i-define niya yung love, halimbawa, kung tanda kayo, i-define niya yung love, di na niya yung kabaldugan yung lugod. Yako yung tambing kong isipan, metong akaranasan, makanyan meng adinan kabaldugan yung lugod. Metong akaranasan. Ing lugod, halimbawa, anyang minsan abeke imaku, then, ito makanya kwento, tambing yang karanasan, and then basiya, keng simpleng karanasan, keng simpleng aranasan, keng simpleng puso, ning balang metong kiyakatam. Then, ing relihiyon, magiyang tutu.
tahimik tala pong ipanalangin ding sablang intention tamo, ring familia tamo. Ing lugod ta karikariwang tao, lalong-lalo na king Diyos at pati na king sarili tamo. At iabe tala po ring kapatid tamo mag-birthday, Maria Santina Claire Laksamana, Jenny Manlutak, Julian Kate Sunglao, Fidel Ocampo, Ana Minya Lakindanom, Nico Mendoza, Antonio Manlutak, Cecil Timog, Aldrich and Arwin Fresnoza, Marita Paule, Doktora Catherine Ann Dizon. At pati po karing kapatid tamong miyangubye, Izenon Ampoy Aurea, Angelina Elmido, Ampoy Roberto Nicdao, pati na po king barangay San Agustin, ipanalangin tala king Ginoo. O Diyos ay bami, turuanan mo kami king konkreto mong paralan, itang araranasan mi aldo king pamibiyebiyemi, nung makananong lulugod ka at lulugod ka rin kaparami, anti mo king sarili mi, kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Manalangin ni kay kapatid, baning kay katamong daon, matanggap larapan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapan ni saning ginuy tindaw karinggamat mo, king kapuri at kaligaya ng kiyan lagyo, ing kakatang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ibaming miglalang, gagampanan miya, impamagdaon, anting kapamintuan, king kekang amano. Linisan at ibayo rakesana, king lagyo ng Jesus aginumi. Amen. Ing ginumanatilia kaya kayungan. At kay kaan Isipan niya at luguran ng Diyos. isipan miya at kaluguran. Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. Iti karapat dapat at matulid. Tunay pinkarapat dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati o iba kapamilatan ng Kristong ginumi. Kaya binayo mo ing sablang bage at dininan mo kengan dake king kaganapan na. Bistaman Diyos siya, linubas na ing kayong sarili king kaligayan at kapamilatanan ning daya ng mibugo king cross, inatad ne ing kapayapan king yatu. Uli nita, kambedering sablang koro ding angeles, daralit ming kaya kang ligaya at ngamingan sasabi, Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya, mipnuyay banwa ting yato, king kekang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad yung daratang king lagyo ning Ginoo, o sana king kakatas-katasan.
O Diyos ay pami, tutukan banal at buriming paramdam keka, ingke kaming kapasalamatan. Daraon mila keka deting tinapi ang pong alak, at adun ming itubod me ing Espiritu Santo. Bandeti, malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita adaon mi keka, ing pigkalug mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, kabang kasulo nala rin kayong kakaluguran, king karelan tauling hapunan, kinwaning tinapi. Pepasalamat ya kaya ka, piraso ne, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at kananye. Iti ang kanakong katawan, amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't naning hapunan, kinwaning kalis. Pasibayang pepasalamat kaya ka, binyaning kalis ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakundaya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, kami bubu para kaya kayo at para ka ring sablang tao, banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niya iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon Ginoo, anya matulat ang ipasyag, ing misteryo ning kasalpantayanan. Iba uling kaluguran mo kami, agatan mo keng lumapit king kang dulang. Katmuan mo kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kang anak. Ginuala kang kakalinwan ka ring anak mo, aduan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Obispo, at panalangin mila, ding kaya kaming makatuwa, at ding kaya kaming miyangubye. Ganakan mo la ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristyano no karin lapaman at ding sablang tao king mabilugayato, lalong-lalo na ding masakit king coronavirus at ding pakakalulo. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagaan mo para kaya kami kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang tuto, kagum ning Espiritu Santo, pupuri ang dakat parangalan, manggaman kingalanganga. Ngini ponting metong familia, abe-abe tamong mipapanalangin king Dios, karing manong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Samban yaing lagyo mo, datang ke kami
kayarian mo, ipamintuaning loob mo. Ket isulip ang tipan mo, ipamintuan niya ing loob mo. Ing kakanan ni King Aldo, Yemuke kami King Aldo ngeni, at ipatawa mo ke kami, ding salami ke antiing pamamatawad mi, karimi kasala ke kami, emuke paisawulking tuksunune ikabus king Ikabus mo kami o ginuking sablang marok, malgod mong pagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopaning kiyakang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninay kaming mitmong kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayong karya, nating kayo payan, nating ligayo, manggaman king alanganggo. O ginuming Heso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babiya ko kaya kayo. Emo sa babalik din kaya kaming kasalanan. Nunay lawan mo ing kasalpantayanan ing kaya kay iglesia, at pamayapan may pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo, manatili sa nakapilan man kaya kayungan, At kay kaan timurin. matula tayo pong ibigin ng kapayapaan ng Kristo, king metong at metong kapayapan po kaya kayungan. Peace be with you. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yatu, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako king kasalanan ng yatu, ibigay mo kay kaming kapayapan. Ini po yung ginutang Heso Kristo, ing kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan na ning yatu, mapalad na mo itamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, kumatampan tanggap kay ka, dapat ikasmiyay nga mano mo, kumayap na ako. Panalangin po para karingat siyo karing pibale-baleda. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. But since I cannot at this moment receive you sacramentally into my heart, I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you ever. Amen.
Ipanalangin tamo. Para po karing sarili tang pamangailangan, lalong-lalo na po karing dakala Pilipino magkakasakit kaniting pandemya. Para karelangan, Bapong Maria, mitmo kaking grasya, Ginong Diyos sa tsukeka. Nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman imboning at siya mo'y Jesus. Santa Maria, intunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. San Agustin at Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Santiago Apostol, Ipanalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluwan mo kami. So dakal po salamat kaya kayungan, kayong pamanagod yung kaniting misa tamo. Salamat po karing choir, kayong media group tamo po, ring lectors, commentators na biyasang may masa, pati po ring EMDC and po ring nights. So dakal po salamat kaya kayungan pesitagon kaniting banal na misa. Ing ginumanatilia kaya kayungan. At kay kaan tumurin. Bendisyonan na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos sa ding kaya kong familia. Ingiba, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo midawon umekay king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat King Diyos. May pabengi po kaya kayungan. Mimingat ko po patang muli kayo. Good evening po. San Agustin, ipanalangin mo kami, maging tapat kay King Ginoo. San Agustin, maging tapat kami King Diyos. San Agustin, San Agustin. King lagyo ning igpa, ampo ning anak, ampo ning banal na Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po. King maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, uling king kanakong laga, nune uling ning ganakaning kekang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kekang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal na Eucharistia, nako sana daralaking pamanatol at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging niya po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sa puniti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pa sa keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kaya mo. Tayran mo ko po akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula, at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.